Unstoppable youth, unstoppable youth, unstoppable youth. Yo, people, mi seh this was like watching an action movie. It's like mi did deh deh live and direct and a see weh a gwaan. Yuh know when time yuh a watch a action movie and yuh see di police dem capture di criminal dem and di man dem come out and seh, "Hey, yeah." Yo, people, a so mi a watch dat clip yah, yuh know. Now, dem seh this happen yesterday inna di Naggo Head area. Well, last night dem get captured inna di Naggo Head area, and this was some alleged suspected robbers, right? And di police dem intercept dem pon di road and drag dem out a dem vehicle at gunpoint, nozzles out. Yo, people, trust mi. Come, wi go watch it right now. Yo, police and thief. See tight, my friend. Yeah. Yo, Chief. Let me see you want to strap, man. Yo. Yuh understand how I go? Suck yuh mother, batty boy. Stop mi, I tell yuh. Suck yuh mother. Stop mi, I tell yuh, pussy. Boy, if yuh get a one inna yuh head, yuh supposed to hold. Stop mi, I tell yuh. I hold on. Boy, yuh see one pussy, catch man off guard, yuh batty boy. Suck yuh mother, yuh hear? How I go down? Okay, okay. What yuh mean? Yeah, two a dem come round. Yuh see one a dem, man. And a bawl like big gyal, no, no, come here. Yuh see all unu get fucking head dance. Everything get fucking reach. Nah, I tell yuh, yeah, one duppy back there, yuh go fuck. A two car still. Four man come out a one and three man, four man come out a next one. And then police come on one car round there, you know. No, and then get it. Natural juice and Magnum. Yeah. No, no juice here. No more juice in there. The man done juice out. Run out of juice. Fuck out. Some of them don't take them, man. Oh, yeah, you don't know him, man. Daddy. They are what? Fucking thief. Ah, punch. All this came. Wow. Who went left a while ago? Refa, you can't go down there so. No bother mek dem run yuh. Yuh can't go down this way. Yuh can't go down this way, pass. Because mi see yuh go so, yuh can't. Dem can't pass. No. No. Dem can't go so. No, anyway, yuh. So yuh see dem, dem seh yuh can't pass. Oh, dem a go on. Ah, man, she can pass one. She can pass one. Yuh can pass one. Dem nah stop yuh from pass. Yeah, dem vehicle dem a rob people, nuh want two more gunshot inna di flood. Watch di left turn deh so, yeah? So dem more a come down di road, eh? Yeah. Everything cool, man, everything cool, and I mean, everything cool. Out the way. Can't put it down, man. Come. How much car deh? Big action a go on. Don't take the camera off. Yeah, man, have fun there, man. Dem a search and Mi seh dem a tek dem out a di road, man. Dem a go joyride and a get two pum pum. I put it on the side, put the car up on the side. What? I mean, dem know fi di starting one. Nuff a dem come in here. Yeah, nuff a dem have dem vehicle dem too. Driver dem and dem a go drive di gas station. Clearance. Dem a drive and whatever, who drive di car, dem a go drive di Yo, people, mi a tell unu. Jah know. Yo. But yuh see, mi a tell unu, it's like watching a action movie. All di time my bwoy come out and seh, "Hey bwoy, don't play wid mi now. Pon di ground, pon di ground." Yo. But dem youth yah weh a record it. Yuh nuh notice how close di people dem deh weh a record? Yo, how close dem deh now. How come dem deh so close when dis action a go on? Mi surprise di police dem nuh tell dem, "Yo, back up, back up, back up, move, move, move out a." Anyway, people, watch out, man. Done mi done wid dis. Talk to mi down inna di comment section. If a really di criminal dem, yuh understand, and suspected, good job pon di police dem side. Yuh see it? Good job right there. Talk to mi down below inna di comment section. Mek mi know wah unu have fi seh pertaining to dis whole ting. Zeen? Done mi done wid dis. Gone mi gone. I'm out. Whoa, unstoppable you, unstoppable you, unstoppable you.